Öksürük için etkili doğal çözümler ve bitkisel karışımlar. Öksürüğe mukus ve balgamın eşlik etmediği duruma kuru öksürük denir. Balgamın olduğu durumlarda ise buna balgamlı öksürük denir. Kuru öksürük, balgam sökücü bir yöntemle tedavi edilmelidir. Bu sayede balgam da yok edilebilir. Solunum yolları problemlerini rahatlatacak ve kuru öksürüğü geçirecek birçok doğal tedavi yöntemi bulunmaktadır. Kuru öksürük, özellikle geceleri daha aktif olduğunda, sadece öksüren kişi için değil, etrafındakiler için de uyumayı güçleştirir. Öksürük, başladı mı kolay kolay geçmeyen, zaman zaman insanın krize bile girmesine neden olan önemli bir sağlık sorunu, gece uykulardan uyandıran ya da önemli bir toplantı sırasında sizi zor durumda bırakabilen öksürük krizlerinden kurtulabilmek için özellikle bitkilerden yararlanmak gerekir. Zencefil, bal ve limondan oluşan öksürük şurubu. Her üç bileşen de önemli ölçüde antibakteriyel özellikler gösterirler. Ancak bal ve zencefil özellikle çok faydalı gıdalardır çünkü yaşadığınız ağrıyı önemli ölçüde azaltabilirler. Malzemeler: 3 dilim limon, 45 gram, 2 yemek kaşığı bal, 20 gram, 3 parça zencefil, 50 gram, 2 su bardağı su, 500 mililitre. Hazırlanışı: limon dilimlerini ve zencefili suyun içerisine ekleyerek kaynatın. Sonrasında balı ilave edin. 15 dakika boyunca bekleyin. Karışımı bir cam kasenin içine süzün. Bu karışımı buzdolabında saklayın. Şurup, 2 ay boyunca iyi bir durumda kalacaktır. Kendinizi daha iyi hissedinceye kadar. Her gün 2 veya 3 büyük kaşık halinde bu şuruptan için. Kronik öksürüğü olan kişiler ise problemsiz bir biçimde bu karışımdan istedikleri zaman içebilirler. Bu tarifte geçen malzemelerin hiçbiri sağlığınız için zararlı değildir. Anason, papatya ve karanfilden oluşan öksürük şurubu. Bu tarifteki bileşenlerden her biri kuru öksürük için mükemmeldir. Bunların üçü de bakterilere karşı savaşır ve ağrıları keser. Ayrıca kuru öksürüğe neden olan spazmları da önler. Malzemeler: 1 su bardağı su, 250 mililitre, 1 adet papatya çayı poşeti, 1/2 yemek kaşığı anason, 5 gram, 2 adet karanfil. Hazırlanışı: ilk olarak, suyu papatya ile beraber kaynatın. Daha sonra karanfil ve anasonu içine ekleyin. 7 dakika boyunca bu şekilde bekleyin. Karışımı süzün. Önceki tarifte olduğu gibi, bu öksürük şurubunu da uzun bir süre kolaylıkla saklayabilirsiniz. Ayrıca kuru öksürük için günde 2 veya 3 kez içerseniz herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Doğal malzemelerle yapıldığı için herhangi bir yan etkiye sahip değildir. Ancak bu karışımın içerisinde bulunan maddelere karşı bir alerjiniz varsa daha dikkatli olmanızı öneriyoruz. Kırmızı biber, zencefil ve elma sirkesinden oluşan şurup. Elma sirkesinin bulaşıcı olan sorunları ortadan kaldırmadaki yeteneğinden defalarca bahsetmiştik. Acı biber için de aynı durum geçerlidir. Baharatlı yiyecekler, söz konusu ajanlara karşı oldukça etkilidir. Bu farklı bileşenlerden oluşan öksürük şurubunu denemenizi öneriyoruz. Malzemeler: 1/4 yemek kaşığı kırmızı biber, 1,5 gram, 1 yemek kaşığı bal, 10 gram, 1/4 yemek kaşığı toz zencefil, 1,5 gram, 2 yemek kaşığı su, 20 gram, 1 yemek kaşığı elma sirkesi, 10 gram. Bu tarifi yapmak için tüm bileşenleri bir araya getirmeniz yeterli olacaktır. Her gün bir kaşık dolusu bu karışımdan almanız tavsiye edilir. Kendinizi daha iyi hissettiğinizi zamanla siz de fark edeceksiniz. Bu karışımın tadı genellikle kimseye hoş gelmez, ancak bunun eczaneden alacağınız herhangi bir öksürük şurubu olduğunu düşünerek içmek size yardımcı olacaktır. Kuru öksürük için sarımsak. Sarımsak, antibiyotik özelliği sayesinde, solunum sistemi de dahil olmak üzere tüm vücut için iyileştirici etkileri olan ve kuru öksürük için de kullanılan, mükemmel bir doğal tedavi yöntemidir. Sarımsak ayrıca, bronş tüplerinin tıkanmasını önlemek için de kullanılır. Sarımsak ile kuru öksürük tedavisi nasıl yapılır? Öncelikle, 10 diş sarımsağı, emilmesi için gece boyunca bir kap zeytinyağı içerisinde bekletin. Ertesi gün, sıvıyı süzerek, kapalı bir kaba koyun. Bu sıvıdan, her gün bir çorba kaşığı alın. İlk birkaç günden sonra farkı hissedeceksiniz.
Okaliptüs ve limon buharı, buhar veya buğu, balgam sökücü olarak harika bir çözümdür ve bronş tüplerinin boşaltılmasında rol oynadığından öksürüğü yok etmek için kullanılır. Buhar banyosu yapmak için, 1 litre suyu, okaliptüs ve limon yaprakları ile birlikte kaynatın. Bunun yerine birkaç limonun suyunu da kullanabilirsiniz. Fokurdamaya başladığında hazır demektir. Altını biraz kısıp, başınıza bir havlu örterek kaynattığınız sıvının üzerine yükselen buharı alacak şekilde yerleşin. Bunu yaparken, kendinizi yakmamaya dikkat edin. Havlu, bu buharı solumanıza ve bu sayede bronşlarınızın boşalarak öksürüğünüzün son bulmasına yardımcı olacaktır. Ihlamur çayı, öksürük denilince ilk akla gelen çay ıhlamur, içerisindeki bileşenlerden flavonoidler, iltihap giderici ve ağrı kesici etki gösterirken, musilajların, tahrişi önlediği ve boğazı yumuşattığı yönünde birçok veri mevcut, bu nedenle öksürüğe karşı günde 2 ila 3 bardak çay içebilirsiniz. Tedaviye yönelik kullanılan ıhlamur çayına şeker ilave etmeyin. Şeker, çaydaki etkili bileşenlerle reaksiyona girebiliyor. Bal ilavesini ise 40 derecenin altındaki sıcaklıklarda yapmak gerekiyor. Taze veya kuru ayva yaprağı, ayva meyvesi ve yaprakları yıllardan beri öksürük tedavisinde kullanılıyor. İçerisindeki bileşenlerin boğaz yolu enfeksiyonlarında etkili ve boğazı yumuşatıcı etkisi bulunuyor. Bitkilerin çiçek ve yaprak kısımları demleyerek içebilirsiniz. Tedavi amacıyla içiyorsanız şeker ilave etmeyin. Kuru ayva yapraklarını 10 ila 15 dakika, taze ayva yapraklarını ise 3 ila 5 dakika demleyerek günde 2 ila 3 fincan kadar içebilirsiniz. Ekinezya çayı, ekinezya bitkisinin ağırlıklı olarak soğuk algınlığı, nezle, grip gibi rahatsızlıklardan korunmada kullanımı öneriliyor. Yapılan çalışmalar ekinezyanın boğaz ve akciğerlerdeki iltihabın yol açacağı hasarı engellediğini gösteriyor. Demlenerek ve içerisine bir tatlı kaşığı bal ilavesiyle günde 2 fincan kadar içebilirsiniz. Ayva, bal ve ıhlamur. Bu karışımdan elde edilen çay, öksürüğe karşı oluşturulabilecek en muhteşem karışımlardan biri. Ayva, bal ve ıhlamurdan oluşan çay boğazları yumuşatıyor ve iyileşme sağlıyor. Günlük 2 ila 3 fincan kadar tüketebilirsiniz. Zencefil, bal ve karanfil. Karanfilin içerisindeki uçucu bileşenler, ağız ve boğaz yolu iltihaplarında, bakteri ve virüslerin yol açtığı enfeksiyonlarda antiseptik ve ağrı hissini azaltıcı etkiye sahip. Zencefilin içerisindeki bazı bileşenlerin de iltihap giderici etkisi düşünüldüğünde, bir yemek kaşığı bal, bir çay kaşığı kadar toz zencefil ve bir çay kaşığı kadar karanfil ile karıştırılarak kür halinde içilebilirsiniz. Arzu ederseniz bu karışıma limon da ekleyebilir ve günde 1 ila 2 tatlı kaşığı içebilirsiniz. Toz karabiber ve bal, yürütülen birçok çalışmada bağışıklık sistemini güçlendirici, kanser karşıtı, yangı ve spazmları iyileştirici etkileri ortaya konulan toz karabiberin, öksürüğe karşı meyvesini demleyerek gargara yapabilirsiniz. Ayrıca yine tane karabiberi ılık suda demleyip bir tatlı kaşığı bal ilavesiyle içebilirsiniz. Fakat reflü, gastrit ve ülser gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarınız varsa bu çaydan sınırlı tüketmeniz gerekiyor. Herhangi bir sağlık sorunu olmayan bireyler günde 2 ila 3 tatlı kaşığı kadar tüketebilir. Yeşil çay ve kakule. Yeşil çayın yüksek antioksidan özelliği artık herkes tarafından bilinirken kakule ile birleşen yeşil çayın hem bağışıklık sistemi hem de boğaz yolu enfeksiyonlarında etkisi büyük. Yoğun derişimli çayı gargara olarak kullanabilirsiniz ve kakule ilaveli yeşil çayı günde 2 ila 3 fincan kadar tüketebilirsiniz. Fakat hipertansiyon veya taşikardi probleminiz varsa günde 2 fincanı geçmeyin. Zencefil, karabiber, bal, limon, tarçın karışımı, 1 yemek kaşığı bal, 1 çay kaşığı toz zencefil, 1 çay kaşığı toz karabiber, 1 çay kaşığı toz tarçın ve yarım limonu karıştırarak gün içerisinde öğün aralarında mide boşken günde 2 ila 3 tatlı kaşığı tüketerek öksürüğün tahriş edici etkisini azaltabilirsiniz.
meyan kökü, şahtere, zencefil çayı, 1 tatlı kaşığı öğütülmüş meyan kökü, 1 tatlı kaşığı şahtere ve 1 tatlı kaşığı toz zencefili 1 bardak kaynatılmış suyun içerisine ilave ederek 3 ila 5 dakika demleyin. Bu çayı gün içerisinde 2 ila 3 fincan kadar tüketilebilirsiniz. Bitkisel karışım ve bitki çaylarının püf noktaları. Bitki çaylarının bir kısmı demlenerek içilebildiği gibi bir kısmı da kaynatılarak içilmeli. Bu iki yöntem birbirinden çok farklı. Bitkilerin odun, kabuk, kök gibi kısımları kaynatılarak hazırlanmalı ve ortalama süre 30 dakika olmalı. Bitkilerin yaprak, çiçek gibi kısımları ise demlenerek hazırlanmalı ve demleme süresi 5 ila 20 dakika civarında olmalı. Bitki çayları tedavi amaçlı kullanılıyorsa şeker ilave edilmemelidir. Bitki çaylarının etkisini gösterebilmeleri için açken tüketmelisiniz. Yemekten 30 dakika önce veya 1 ila 2 saat sonra içmeye özen gösterin. Çay hazırlanması aşamasında taze su kullanın. Aksi takdirde suyun içerisindeki mineraller değiştiği için çayın kalitesi olumsuz etkileniyor. Uçucu bileşenlere sahip çaylar için ağzı kapaklı fincanlar kullanın. Bitki kısımları çay yapılmak üzere ufalandığında oksijen ile teması açık hale gelip değişime uğrayabiliyor. Kapalı kaplarda saklayın.